si bai ule voin chu gulab jamun kan ron siam dona bong hute phut mang hian gram za mang don ani chuanin heta hianin bong hute hi ml za som ni ti hianin ka zuleya hi thadewin kan lo chopol don ani amu om lo tur khan ne dewin kan chopol don ani heta hianin tel hi tablespoon khat ka tela tel aya ghi te po kha man theya heti hian alo in chopol thato hai hi kan lo chuang don ani ti hian gas a hian ka chuang hai hi a chuan na hi non stick kan nei chuan non stick hi a thabera a chok char char mai don ani a tui hi a khal a kang thleng khanin ka lo chokang atlanga mi hi kan hui thale zel bokanga gesi asima ka da atuna hianin hi hi atok to ti shet theina ne hei han chocolate langin a bet tur hi om to lo reng reng ani kan lo off to don ani hei hi chuanin ti hianin kan lo da dai don ani chini tui tur kan lo siam dona chini hi no khat ka mang dona hi gram zani borvel ania chuan tui hi pawa khat ml zani somnga ka mang don ani a chini tuya hianin du chuanin ilaichi te kha thlak theya atirim tui tura tan rose water ti te kesar te pokha thlak theya kesar hi ka thlak dona kem te kesar hi ka thlaka aronga te moi mei ba ka atirim tuya ti hianin alo so thato a lo tak thato a hi kan off to don ani ti hian hei kan bong hnu te chuan khal po kha lo dai to heta hianin baking powder hi fian te chan ve chu ka zuk tela ta hian ama a hian tui a kai dar thei deuh nan tui kha kan lei ve don ani chuanin heta hianin maida hi tablespoon ni ka pol don ani hi kan lo metang a hullu tu kan i chuan tui kha tlem kan lei bel le anga anem lu tuk chuan maida ka kan tel thei bok ani hianin minute som kan lo chia don ani minute som kan lo chia to a hi kan lo shwal to don ani ke min tiang kan me pol le dewa ti hian hei anem tha a ti hianin kuta tel kachula sailum tiat lek lek khan kan thwal don ani puar le don awang khan kan duang tiat khan ti hianin kan siam vek photanga shwal uluk hi angai ve a ti hian kut pha lai a hianin tian kan tianga khu a khilo tur ania a khik kha chuanin kan huna te khanin a ke thina chuanin khate kan shwal khai romul hi katin khua ka sor hul le a hei hianin ka khu don ani a ro lo nan khan a ro ve zung zung a chu te lo chuanin te hian du chuan a bial che lo a sol te po khanin a shwal thei tho ani ti hian ama sami kha ka shwal zo to a tanga khu tha adang hi kan lo shwal le don ani kan shwal lain kan kut te a ber lu tuk le khate angani kha chuanin kan silfai anga kan ti thale mei tur ania a ban ve sia ber deuh khatiang te kha lo om ve thina chuwang chuanin
kara khan sila ngai point kan sil fai nga kan noi thale mei don ani hi tung chi in ti te hianin kan ti ve a sui to ang khanin a shwal lai khan hi kut pha zuk nem tur ania ti hian kan nemanga kan shwal mum pa don ani ti hian kan lo kang to don ani ti hianin tel ka chuanga pakhathi ka thlak chin phot don ani khu aron phuan ber ber ai hi asalu tuk lo ta hianin zuk thlak don ani thirbela han cho vel po boy lo tur tamlu tukin ka thlak don lo ani ti khan ka thlaka chuan hi kan la chok hri don lo ani tel hi kan hian a tlem lu tuk tur ani lawa sima kan ur cher chera a tel khu kan zuk ti che ve de reng don ani a chan chu ama a gulab jamun khumi kan siam khu a le lam chau hi a sen theya he te ti che thianin a sen rol dona min rol dona mei hi a sat lu tuk chuanin a pon ut si in a chung kha a min lawa hlo oma kan ge si a sima kan da ani ti hian zoi muangin kan ur cher cher don ani ti hianin kan ti che ve renganga sen rol thap tur khanin gulab jamun kan na tur hi tel hi atlem lu tuk tur ani lawa tela hian ti hianin nge ni kan teng alang ve thei tur ania hol chet ve reng tur ania a sen rol dona hi ti hian arong po hi alo sen moi to hei kan phor chak to don ani chini tui kan siama khan kan zuk thlak ngal top don ani hei ti hian arong hi alo sen nal to kan chini tui siama khanin thian ka zuk tela ba khi kan lo kang le don ani tel hi ti sat po angai lawa kan chok thwai lawanga ti hian thirbel hi kan ti cheve zawkanga atira chuanin gulab jamun kha kan zo chok ve le thin don ani chini tui hi alalum renga adang po hi kan lo kang zo le to a gesic off a amasa chini tuya khanin ka zuk tihanin chini tuya khan ka da lut le a tihanin chini tuya kan che a alo puam thato a kan lo enang anem thalut to ka hei tihanin tui hi alo hip thato boka thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania te chen min lo clear saka wangin ka lo me